L'alchimie est faite de l'air, le zéphyr fait du lourd, la nuée force de l'art, et le souffle fait de l'or dans notre famille. Alphys du vent divague dans les vallées du vin, Vogtalin, vallée divin, verront valeur et se dévouent. Alors pose-toi, laisse-toi porter, les nuages sont tes divans, la brise se pose sur la portée, et les songes deviennent vivants. L'alchimie est le mélange des sens du sol, du ciel, des cieux qui se décident, qui savent scinder les cieux, et lui se joue des notes, comme la foudre épouse l'orage, le sourire dans le souffle, et la puissance dans le mélange, comme instrument le marteau tord, battement qui frappe la terre, et nous n'avons pas tort de nous battre pour atteindre les terres. Et dans ces flacons, tant de couleurs qui se mêlent, Cupidon musical, les légendes deviennent réelles, et sa substance crée les plus beaux airs, le maître des airs, des apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires. Il semble être un savant fou, ceux qui disent ça ne savent rien, seuls les sons le rend dessous, il s'en sert pour servir les siens. Une scie pour trancher le silence, c'est-il la sueur qu'il laisse, et sous les ondes et leur danse, il nous sauve des pensées si lasses. Son décor une armurerie, l'âme sonore arc électrique, des cris des braves d'envie, fléau d'armes armes excentriques, des cris, des bruits, des flashs, dans des ténébreux néons, fait osciller nos espoirs afin d'emplir le néant. Et de ses mains qui flottent, il fait chanter le vide, le rien devient volume, afin que les esprits s'évadent. On dit qu'il est demandé d'un des dieux, un des démiurges, on dit, même quand on voit ses instruments, on ne sait pas s'ils existent. L'artisan de l'art, c'est ça dont le réel se raille, et sur le fil du piano, il le célèbre ses fiançailles. Il est en transe, flambé de lumière, le maître des ondes, des apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires. Et maintenant tous nos sens se laissons, de l'ultime vient le temps enfin. Et si telle est sa place dans ce son, c'est qu'on garde le meilleur pour la fin. Ces mots un éclair qui gronde, maître des éclipses en sommeil, d'un trait envoûtant peint des mondes, ces ardentes idées font pâlir le soleil. Nommé l'homme aux 10 000 mots, lui qui rendit futile l'astre solaire, coupant comme le fil d'un couteau, quand sa plume se part d'inutile colère. Compteur de tous ses victoires, autant de secousses, odeur de vérité, cette unie maîtrise de son art n'a pour égal que son humilité. Mâche démon, ses paroles s'entrelacent, captivante comme un ballet de toupie, de son verbe devient brasse d'espace, de ses écrits bâtit des utopies. Maître d'un art fait pour briser des chaînes, un art qui peut faire trembler des montagnes, flamme brillant dans la nuit de la peine, l'écriture fut notre plus belle compagne. Une parole peut changer le cours du temps, elle qui nous lie depuis le fond des âges. Si la rage est l'hiver de l'âme, le langage en est lui le printemps, et ça s'enflamme en une myriade de mots, flash qui fédère les apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires, et ça mélange des filtres bien obscurs, conscience qui s'éclaire, les apothicaires.